Kardom, non neli kedo labangke dak Nokterang arong, Moniram Ronghang arong masi dolo. Neli pini labangso adim along nangpale nangkok alamthe abangke lapu helo. Kekhibom Karbi Recho Rong Arak along kekhibom non karlitang, non hejong karlitang Ramsing Ronghang alangli kopi athesi alangli kachevoijui ma lapen kopi akeso pensi alangli kachevoi nangkok ma, labangso aphuthak neli klardak pen nanglitum News 24 kelang arat atum aphan nangkapachiniji aphansi neli ladak labangso ahem along an neli nanghumri-iklo, lasi klardak alam kachiniji aphan non alangli sopo atum do, alanglitum pen le labangso aphuthak arjuponlo. Council atum pen ma komane arleng kethe atum pen ma dak local atum pen sitame kethe keding atum pen nanghumri lapuson nangkelang dolo ma? Non amat ke nanghumri abang avelang, non helang mati yo. 2 ghonta bak si dolang. Mo aphi bak nanghumriji ne nanghumri ne bang chini dolo, sai non amat abangke avelang. Kopi pusi alangli non kekhibom Karbi Recho kopi athe kopi akeso pensi lapuson kachevoi nangkoklo? La keso abangke kekang. Ha kecheng madak kekang keso cholong ma laso abang pamik thudetlo, kepon abangke first Diphu Medical College ponlo, ladak pen dak pen refer thulo ha, referral Dimapur. Dak ansi chepon thulo lapen chevan thudetlo. Pero lapu lapen mi muchotlo, ako laso det pen chesu thudet pen ako Diphu si ako Medical College an chepon thulo. Ako ladet pen dak Guwahati an chepon-i pu alo, la-an abangke poisa tangka kave ajoine ma la-an ma chepon-ik thudetlo. To non puthot neli ladak arlo ansi vangjuilo. Non ladak non hejong kachevoijui Karbi Recho Ramsing Ronghang alangli chor masi dolo, neli alangli chor aphansi neli non arjuponpo, lasi alanglitum haladak pinanso banghini vet Rong Arak along kedo isek alanglitum la keso kapangji isek kethe keding atum pen kedanglok kaprek kaprek atum pen alanglitum along Karbi Recho pu aman pen alanglitum aphan dovai daru kechonam aphan lapen thesere thekumbong labangso keso isek kachor-i kechoji ason amung sitame mane aning kangsam aning keme atum pen lapuson kedam, kipi kepajirdam lapuson doma lapen hadak alanglitum kedo isek kedo kethak kesung katora ko-an kosonson ma labangso aphuthak neli klardak kachini aphansi non alangli chor do, alangli aphansi labangso aphuthak arjupon. Bang atum aling ta bang poisa ta tekanglo, maha ta tekanglo, inut 500, inut 200, inut 1000 tekang abang do-olo, ok ta vanpi abang dolo. Porthimi kongripi atum ta bang apo ahem si vang pusi bang chevanglo, lata 1000 bang tekanglo. Hejong kachevoijui Karbi Recho Ramsing Ronghang alangli kachevoijui aphuthak bai neli ladak adim aklong an nanghumrilo, lasi klardak abirta non alanglitum pen nangthanlo, lasi pini labangso News 24 kelang arat atum aphan an sitame klardak abirta abangke neli pini lapu ansi pachinipon thekchotlo, kardom.